much kaya to ani dingor anhi apum oya nakayang itianan no mabalbalin niya nungan nenan napatpadasam ilola miya ngane ay challenge na te onga dinapadasan da mamin da titom anwada da handi lolam no imbagan lolam handi noohan itlog mo divide di opat iso nga maari talaga ruwak no nomok di biyag da mamin da dimte wada akidi antik-tikok di da so mapuyap-puyap hilolam mapuyap-puyap hilolom handi may his soul rest in peace ahida na biyag Superman tawada ho ate da Jingjing ate Lenny ta imununa na nga they were able to survive in Baguio so hilolang paubaya na sa mamin dagito nga kakapsat na kadaan damanang na that is how they survived in Baguio and anong working student tano imbagan lolam nga hanggang high school kayo lang. So I was crying that time. Maidima ako. I can only help nga manang hitwe lang di pahidayo manang datwe lang. Secretly ang atiti. Because si Lola Mia talaga nga he tried her best na mababalbalin kumaya no pinhod na nga trying hard ang pangano na dida talaga nga awan wadang di pe man di silsil doon lolong handi ngay kurang na kurang so di daya napadasan day hardship iso nga at hindi pun traton lolam kay is trying to give that pinod na nga adita na waldas adita na kumpukumpurmi iso nga salamat tahinain no attitude mo and ipapatigom kay lolam thank you so much for that. So nga, itutuloy mo na ta loktat ya at hindi ka kinamamin in spite of hardships. Dati tito, tiyagasin they were able to surpass that hardship. So nga, kasla nga, masaksaktan di kwa nga nakayang for all the hardship ya hituin gain and wani. This is a gain. Ito pa man ng kalyonday. You work for it. Hindi they were able to they were successful. So nga salamat ta join kami na success da. An adida ka may kalkaliwan uray at hindi kaon makabunga tak kay datitom. Makabunga ta hingar ko dida no pinaiday galon win whatever at hiji name at least agad ya pinumon. Handa nga nagtampo kaniya ta uray no kaskas ano ket ibagada pa ilang auntie at hiji iso nga nanin tugot-tugon lolam kay yanan no nanon lablabasan da titam hinaiyo itutuloy mo successful ka kaya po pidwana tawaday matutuloy na tito hopefully adi kami pa'y magmatayan matigo mi pa di success mo. Thank you. This is Mary Ann Marquez.